Püha Paulus elas aastatel 3 kuni umbes 65, juudi Talmudi õpilane, variser. Algselt nimega Saul vihkas ja kiusas taga kristlasi. Teel Damaskusesse kinni võtma järjekordseid kristlasi, tabas teda välguna pimedus ja hääl sõnas, et kiusates taga kristlasi, kiusab ta taga Kristust. Selle sügava kogemuse mõjul hakkab Saul kristlaseks saades nimeks Paulus. Asub reisima, et jutlustada ja kristlust levitada. Tema kirjad kogudustele moodustavad suure osa uuest testamendist. Suri märtrina, attribuutideks raamat, mõõk.